Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Вуоно толэзе няньлы дунъёс 5 процентозь йылыны быгатозы, веразы вузкаронъя но бытовой юрттэт сётонъя элькун министерствоын. Талэсь азьло ивор вӧлмытонъя сӧзнэтъёс мукет ивор сётӥзы: нянь 20 процентлы йылоз. Элькун министерствоын оскытӥзы, сыӵе трослы дун уз йылы, сое чакласа возёзы. Оглом басьтоно ке, та дырлы элькунамы сиён-юонлы дунъёс будэмын ке но, мукет улосъёсын ӵошатыса ичигес. Удмуртстат ивортэмъя, мукет кунъёсысь сиёнъёсты басьяны дугдэм дырысен тужгес но дунояз сьӧд чабей кеньыр, кык поллы, 36 процентлы дуногес луиз курегпуз. Няньлы, сӥльлы, сӥльтыремъёслы, йӧллэсь лэсьтэм сиёнъёслы но кӧс вӧйлы дунъёс 7-9 процентлы будӥзы. Нош бакча сиёнъёс, картошка дунтэмгес луизы. Туннэ Удмуртия улыны-вылыны тырмыт луись сиён-юонъёсын бичетлэн дунызъя Приволжск федерал округын витетӥ интыын сылэ, Россиын 63-тӥын. Кун Кенешлэн президиумез калыкез ужен тӥянъя программалэсь быдэсъяськемзэ эскериз. Нырысь-валысь учкыса, та удысын югдур огсыр кадь, но эскеронъёс уно тырмымтэосты шараязы. Куронъёсты тӥян уно учыръёс шараяськизы сӧсыръёсты ужен тӥян удысын. Кылсярысь, одӥгез предприятие сӧсыръёслы нимысьтыз ужинты кылдытон понна 700 сюрс манет куриз. Но кызьы шараяськиз, ужинтыос отын азьвыл ик вылэм ини. Бюджетысь уксё басьтон понна предприятилэн кивалтӥсьёсыз сӧсыръёсты ужысьтызы мозмытӥллям, нош коньдон вуэм бере соосты выльысь кутӥллям. Та учырез али прокуратура эскере. Вань тырмымтэосты палэнтон понна калыкез ужен тӥянъя службалы ӝыны ар дыр сётэмын. Соослэн каждый районъёсын вань центръёссы, кудъёсыз тодо вань калыкез, кудӥз вань районъёсын, и отын, наверно, капчигес тодыны, шонер-а, зэм-а или ӧвӧл-а, что со адями туннэ нуждаться кариське уж бордысен. И сётоно-а солы поддержка, ӧвӧл-а сётыны, со бордысен, наверно, эскерыны кулэ. Утилизация программа выльысь ужаны кутскиз АвтоВАЗ предприятиын. Азьло сямен ик вужзэ автомашиназэс утиле сётэм муртъёслэн выльзэ 50 сюрс манетлы дунтэмгес басьтыны луонлыксы вань. Нош трейд-ин амалэн кутӥсьёслэн 40 сюрс манетлы. Программа ужалоз южтолэзь пумозь. Азьлоез программа ужаз куарусёнысен толсурозь. Экспертъёслэн верамзыя, со тунсыко луиз тросэзлы улосчиосмылы. Кун бюджетысь субсидий чотын 10 миллиард манет висъям коньдон йылпумъяськем бере предприятилэн мылкыд каремзыя программа ужаз на. Та дырлы «Лада» автомашинаослэн дунзы 9 процентлы йылэмын. Экспертъёслэн чакланъёссыя, та муглы луыса но туэ 24 процентлы ӧжытгес машинаос вузамын луозы. Югдурез кӧня ке но воштоз ӵапак утилизаци программа. Ижавиалэн егит пассажиръёсыз Санкт-Петербургозь капчиятон чотын ветлыны быгатозы. Соослы 29-тӥ южтолэзьысен билет 3 сюрс манет сылоз. Таӵе тарифез кутыны луонлык сётэмын 18 аресысен 23 аресозь егитъёслы. Дунъёс возиськозы коньывуон толэзёзь. Юкаменск ёросын элькун гурт тол шудонъёслы дасясько, куасэн бызьылон трассазэс вылято. Толэзь ортчыса ни шаерысь сюрс пала спортсменъёс уйпал ёросэ люкаськозы. Гуртоос ӵошатскозы 10 амалъёсъя: баскетболэн, хоккеен, шашкаен, шахматэн шудонъя. Но валтӥсез но тужгес ӟырдытэз вожвылъяськон одно ик куасэн бызьылонъя огъетын луоз. Элькун гурт тол шудонъёслы радъясь котькуд ёрос спорт ужрадлы огазеяськыса рос-прос дасяське. Та вакытлы гуртоос шудонъёслы дась ни, кылемын на утялтскон, чыры-пыры ужъёс гинэ. Куноосты пумитаны ми дасяськиськом вань ёросын, вань учреждение, предприятиос дасясько соосты пумитаны, дасяське культура программа, ми дорын лыжная база выль пуктэмын, али со ужа ини, вань мылкыд карисьёсты. Юкаменскын данъяськыса верало, соослэн кадь куасэн бызьылон трассазы быдэс элькунын ӧвӧл. Огъет усьтӥськиз ни Выль ар азьын. Нуназе пиналъёс, егитъёс бызьыло, ӝыт ужан нунал бере арлыдоос вуо. Куас сюресъёс 17 часысен 21 часозь югдытӥсько. Ёросысь спортсменъёс но ӵошатсконъёслы дась. Та дыр ӵоже трассаез соос уно пол чаклазы но эскеризы ни. Сьӧрысьтызы уг кельто нылпиоссэс но. Ветлыны кутски семьяен. Нырысетӥ вал Игрын сельские игры, со семьяен, тямыс пол я ветлӥ, тямыс пол, наверно, ветлӥ. Собере семья ортчиз, ньыль пинал ваньзы кык пол ортчизы. Ну, хозяйкаен ветлӥм. Таре ветлӥсько ни огнам. Пиналъёс мар ке ӧз кутске, ну, внукъёс ветлыны кутскизы ни. Соосты дышетӥсько ветлыны. Дарт, ӵошатскон мылкыд куасэн бызьылонъя огъетын уг быры. Шудонъёслы дасяськыны ёрос центрын нуналлы быдэ вуо гуртъёсысь спортсменъёс но. Лыктӥсько татчы Кин кызьы подбрасывать каре, таксие но, попуткае но. Трасса, на самом деле, юн секыт, рабочая трасса. А ачим том не только лыжник, но и кызьы полиатлонэн заниматься карисько. Всё нормально, за район выступать кариськом, яралом каждый раз. За администрацию, за Щековскую. 19-тӥез элькун гурт тол шудонъёс 27-тӥ тулыспалэ кутскозы. Юкаменск 5000 пала куноосты пумитаны дасяське. Спортсменъёс, висисьёс, ёрос но элькун кивалтӥсьёс, журналистъёс. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выльысь ужзэс мыто удмурт кылэз дышетонъя курсъёс. Йӧскалык политикая министерстволэн ивортэмезъя, группаос азьло сямен ик ужалозы Ижкарын, Глазовын, Можгаын но Дэбес черкогуртын. Туннэ витё Ижевскын улӥсь курсъёсы ветлыны мылкыд карисьёсты. Соос понна огъя пумиськон радъямын луоз Эшъяськон юртын 18 часын. Удмурт но ӟуч литература сярысь вераськозы туннэ Ижкарысь йӧскалык лыдӟиськонниын. Отын «Калыкъёслэн эшъяськонзы, литератураослэн эшъяськонзы» нимо адӟытон усьтӥськоз. Со бордысен кутскон сётэмын луоз Россиын литературалэн арезлы чаклам ужрадъёслы. Пумиськонэ тодмо гожъяськисьёс Пётр Захаров, Анна Измайлова-Зуева, Вячеслав Ар-Серги пыриськозы. Нырысетӥез люкет со сӥземын ӟуч литературалы, ӟуч книгаослы, кудъёсыз усьто ӟуч калыклэсь аспӧртэмлыксэ, кыӵе ке сям-йылолъёсты, озьы ик быдэс дуннелы тодмо луись классика ӟуч чеберлыко произведениос. Кыкетӥез люкет со удмурт литература калыклэсь аспӧртэмлыксэ возьматон шуыса нимаське, кудаз пыро удмурт книгаос, удмурт гожъясьёслэн ужъёссы. Можга сярысь кырӟанлы но эмблемалы конкурс ялэмын. Кар кылдэм дырысен туэ 180 ар тырме. Солы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз гужем. Юбилейлы дасяськонъёс кутскизы ини. Калыкез шулдыртон но куноятон мылкыдын уло ини кырӟась сюлэмъёс, клубе ветлӥсьёс. Котьмалы устолыко апайёсын тодматскиз Юргис Алексеев. Кырӟась сюлэмъёс клуб Можга ёросын ваньмызлы тодмо. Нокыӵе культурая ужрад но соостэк уг ортчы. Можга карлэн юбилеяз кырӟась сюлэмъёс азе Можгаысь йӧскалык огазеяськонъёсты люканы, удмурт культураез возьматыны ужпум пуктэмын. Милям вань «Поляна дружбы» шуиськом, кытын ке эшъяськон интымы вань милям. Можга карамы трос пӧртэм калык улэ бере, и соосыз огазе карыны сыӵе сётэмын милемлы ужрад. Сяме пыӵаз ни карлэн нуналаз Эшъяськон юрт ӝутыны. Кылем арын корка бугорлэсь коръёссэ тырыны оскизы элькун но ёрос кивалтӥсьёслы. Выль юрт Можгаын улӥсь выжы калыкъёсты одӥг липет улэ огазеяз шуыны луоз. Отын пӧртэм йӧскалык гуръёс чузъяськизы, нырысь ик валамон удмуртъёсыз. Ми тань кырӟаськом, вераськом, куно пумитаськом, шулдыртӥськом адямиосыз. Нош кыӵе ужрад сиён-юонъёстэк? Эшъяськон кушын валтӥсь инты басьтэ ӝуась гур. Чапак татчы тужгес но трос калык люкаське, удмурт сиёнъёсты веръя. Табань пыжиськом перепечен, чаен, пыштырым чаен. И огмы доры, огмы юмшаса ветлӥськом. Хоровод лэсьтӥськом, и отын ваньмы, чтоб ваньмы дружно мед уломы шуса валче. Можгаын нокыӵе культурая ужрад но кырӟась сюлэмъёстэк уг ортчы. Кырӟатэк-вератэк, удмурт сям-йылолъёсты возьматытэк, та апайёс улонэз син азязы пуктыны уг быгато ни шуыны луоз. Кырӟан огазе, шулдыр улӥськомы. Дорын ведь оген улыса мӧзмыт, татчы лыктӥськомы, кырӟаськом, вераськом ми, выступать но кариськомы. Кызьы шулдыртозы, маин паймытозы лыктэм калыкез карлэн юбилеяз, тодмо ни кадь, но эшшо но тунсыкогес карон мылкыд буйгатскыны уг сёты. Малпанъёсмы трос ини, туннэ ваньзэ вераны вазьгес на дыр шуиськом, но туэ туж трос сюрес милям луысиз ветлыны, кызьы шуо, калыклэсь адӟем кариськом но, асьмелэсь будэтӥськом, и сое пыӵатыса, туэлы малпаськомы эшшо но пуштросо карыны та ужрадмес. Чапак та куно гурен пумиталозы кырӟась сюлэмъёс лыктэм куноосты. Нош со дырозь кема ӧвӧл ни. Куке таӵе ено но мылокыдо нылкышноос басьтӥсько ужез бергатыны, Можгалэн юбилеез сыӵе ик мылкыдо ортчыны кулэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе котьку сямен 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.